Amasapen a hiche video ihin vetpeh uva sopi u le naote jouse, naboncha chungin kajana salam kahin pe e. Phat sottah video kahin bol pon, ajeh chu boina neo neo khat kana nei in na. Chule amasa chunga request in bol tabanga chu microphone jang leu chun neina tiuvin. Hijeh chun kei jong tuni chun ka microphone hung lhungin order kakibol. Hiche mangcha tunia video khat kahin sem ding ahi. Tuni video topic ding chu ahile, in hetsa bang hita jongle Pegasus Project kitipa chu hung hi ding ahin. Phat sottah ina ja tauvin, news channel hitata, ahiloule Facebook hitata, WhatsApp hitata, internet hitata. Hiche Pegasus Project hi ina ja tauvin, ina heuvin. Hijongle, ahello khat le ni um tou kha le, tia chu kahin sei ding ahi e. Pegasus spyware. Amasapen a Pegasus hi ipi ham tile, Greek mythology a sakol kang chu, chuchu Pegasus kiti ahi e. Spyware chu ipi ham tile, tool na, a software khat ahin that can access to your data via your phone. Na data jouse, ti tange, na phone a um thil jouse chu aman access abol theina ding software chu spyware kiti ahi e. Pegasus spyware. Hiche hi i phone uva, so, ti Pegasus spyware hi i phone uva iti lut thei ham iti le hin ahile, WhatsApp message hihen lang ahiloule, ipi ta, SMS hihen lang, ahijongle, hitia khu link hung kipe ding, link chu i create a le automatically, link chu i click a le automatically, Pegasus spyware chu i phone a hung lut jing thei ahi e. Hiche alut, hiche toh lhon a adang khat chu ahile, i number seh seh ahet uva, attacker in i number seh seh ahet uva ahile, miss call kisan a jong chu Pegasus spyware kiti i phone a lut jing thei ahi e. Ti hi eiho le eiho jong i kicheh thei ngai u, ti chu hetsahna hung kinei in ahi. Android le iOS na, iPhone ho le normal Android phone ho hin hi attack akiha bol lheh jing e, ti chu i het diuva deisah ahi e. Android phone ho hi attack hung kibol a, iOS ho phone hi attack akibol le, ipi ipi hi attack kibol ham ti ima jouse. Na, ti dan chu i WhatsApp chat jong mu thei, attacker pa chun i WhatsApp chat jong mu thei, SMS chat jong mu thei, chule phone record ho jong amu thei, phone contacts jong amu thei, chule automatically i mobile camera jong on abol a, i lim le mel jong amu thei. Phone a hi microphone um ji ahi na. Hiche microphone jong chu on abol thei. Chule i o kija ding, i o chu khatte koma chu che ding. Chule hiche kisan chu hilouva, adang chu GPS tracker jong on kibol a, i umna mun jong hi ahet jing thei diu ahi e. Chu, chukeu chu hilouva, i phone sunga password ijakai tamtah um jongle, abona amaho chun ahet jing thei diu ahi e. Na applications hitata, na gallery hitata, app tamtah phone a nanei jouse chu, nangma nachoi vanga, nangma nachoi lou tabang hung hi ding ahitai. Ahile hin, hiche Pegasus spyware hi koi sem ham ahung kiti le hin, Israel company a, na, Israel a hung kisem ahin, a company min chu NSO akiti e. Hiche company hin ahin sem ahin, NSO hi mi min thum ahin, chu amin ho chu description a kahin pe jing ding ahitai. Ibola hi NSO te hin ahin sep u ham ati le hin, a main purpose chu amaho lungtup chu ahile, vannoi leiset na kitha le kimet, crime, chule terrorist hi suhmang theina dinga hi amahon hiche ana sem uvin, chule amaho in a main hi, kisei mai le private sector le private company a hi ajoh ngei ahilou ahi. Government clients bou hi amaho clients ahin, hiche lah a chu India jong hi khat ana hi e. India sunga hi mi tamtah min a imu diu katahsan in, The Wire kiti hin expose ahin bol masat hin India sunga, chua a chu mi tamtah India a hetthei mi 300 lang phone number chu Pegasus spyware a kona um ahitai ti chu hetsahna hung kahin nei in ahi. Amaho chu koi ham itile journalist ho, na, chule activist ho, opposition leaders ho, businessman ho, chukeu hilouva Election Commission le Election Commissioner of India le Supreme Court a judges ho le staff kisan ho jong hi surveillance a kikoi ahitai ti chu kahin hetsah in ahi. Ga min phah thei chu ahile, hiche ho lah a chu number one, INC leader pa, Indian National Congress a leader pa Rahul Gandhi le aloi teni, mi ni ahiuvin. Chule Mamata Banerjee, ama a nephew pa jong chu ahin. Chukeu chu hilouva, former CBI chief Alok Verma, ama jong chu surveillance a ana kikoi in, chule adang chu ahile senior CBI officer Mister Rakesh, na, Rakesh Asthana, ama jong hi ana kikoi in, akikoi in, abana former EC, na, Election Commission, Ashok Lavasa, sorry, Ashok Lavasa jong hi ana kikoi in ahi. Abana journalist a ga hetthei chu ahile Rohini kiti na, chule Swati, Sushant Singh, The Indian Express a Sushant Singh, abana Vijaita Singh, Hindu a Vijaita Singh ho jong hi abona list a chu aumin, chukeu chu hilouva, isopiu Naga te jong mi get ha mi nga lang ham khat hi surveillance a kikoi ahitai. Ajeh chu hiche surveillance a koin akoi ham atile, sorkar in akoi ahi e ti chu ihet cheh diuva deisah ahi e. Hiche Pegasus hi, Pegasus software hi, spyware hi, aman ijat ham itile hin, install bol meimei na dinga hi, aman hi 4 crores ahin, hiche government in spend abol ahi e. Chule mobile 10 a hetlutna dinga hi crore 5 alah kit u ahi, NSO te hin. Hiche hi ipi vetsah, ipi lunggel inei uvam ti chu ahile, hitia hi Pegasus spyware mangcha a, chule Pegasus, sorkar in hitia hi mi tamtah hi surveillance a akoi hi right to liberty na, right to freedom of speech ti ho, right to privacy abona asuhmang ahitan, hiche hi dihlou tah khat ahi. Mihem hina jal a privacy inei cheh uvin, chule mihem khat hina jal a hin freedom of speech kiti fundamental rights a um hin chu inei uvin, hiche ho jouse chu tuhtang in aum tan ahi, vangset um tah in. Chule, henge, national security hi important mama jing in na, eiho gam kiti tale, India pumpi hi security ngaicha mama ahin, hijongle, hiche security a dinga chu ami asa mama, Indian citizen mama hin eitoh kha jing u hi dihlou tah khat hi thil hung kibol hin, hijongle hin tuchan in vang keima hetdol in sorkar in vang spyware hi kajang pouve atin, surveillance a kikoi pouve ati e, hijongle surveillance a um e ti chu The Wire kiti henlang Washington Post ho hin expose abol ahitai ti chu kahin hetsah in ahi. A link hi description a kahin peh ding ahin, ana ve cheh utin, keima hin seile min jouse hin phagoleng phat sot tah lut ding ahin, chuche chu min hi 300 val ahin, phone number hi 50,000 val ahitai ti chu kahin seipeh in ahi. Hiche 300 hi India sung sehseh a bou 300 ahin, hiche 300 ho hi tutu a surveillance a um tina jong ahipon, surveillance a ana umsa jong ahi, include ahin, surveillance a aum loi jong include ahin, surveillance a akikoi go ho na possible targets ho jong hi 300 lah a chu um ahitai. Hiche hi ibola hi hung kibol ham tile hin, vangset umpi tah in, na, vangset um tah in sorkar hin eiho hi eivelhi jing uve ti chu kahin hetsah ahi. Tuni a hiche Pegasus spyware thu a chomcha kahin seina a, seikhel, seival, seilhinglel aum le nei ngaidam uvin lang, eiho dinga phatchomna khat, thucheng khat le ni kahin seidoh jongle, mipi hen lang, hiche video hin ve jouse in iphatchom teitei diu katahsan in ahi. Adang hitobang ka video ho, video hin bol kit uvin nati uva lunggel nanei u le, comments a nahin sei thei jing u ahin, chule ipi tobang video aban le kahin bol ding ham jong chu suggestion chu comment section a hi nahin sei jing thei u ahi. Hiche dungjuia chu keiman jong hung kikhol intin, research ho hin bol intin, hitia chu suggestion dungjuia chu content ho hi avela kahin sem ding ahi e. Chu, tuni nikho a ka video hin ve jouse, naboncha chung uva kipa thu le kajanau avelin kahin sei in ahi. Kakipah e.